Ballóíart agus fáilte go dtí mo chaithimh Aimsire. An d'iggin tú an focail caithimh Aimsire, cad é sampla de caithimh Aimsire. Ok, lean raig. Caithimh Aimsire agus cluichí. So caithimh Aimsire mar hampla ag canna amhránaíocht, ag seanam ceol, ag damhsa, ag paintáil, ag scríomh scéalta, ag bogláil, ag immert cártaí, ag immert fitheile, ag immert cluichí ríomhara, ag tríal éadaí nua orm, ag cnitáil, ag fuáil. So seo samplaí de caithimh Aimsire agus cluichí. So taken tú inis an focail caithimh Aimsire. So task a hain. Scríomh na focail nua seo isteach I de chópleabhar, an Gaeilge agus an Béarla, agus scríomh teadal agus dáta dar nóí. Task a dó, a ríis, scríomh na focail nua le a lista ag éisteachta le ceol, ag campáil, ag iascarucht, ag dul ar líne, ag léamh-leabhar, ag fécant ar an telefís. Ag immert sport, ag ri, ag chlór scátáil, ag scátáil ar lana. Cearc go leor. Freisin fécant seo, tá ceisteanna. Fhreagairt na ceisteanna seo. So, cad iad na caithimh Aimsire atá agat. Agus cad a dhéanann tú chun do scí a ligint. Chun do scí a ligint to relax. So, sampla, is brálum a bheith ag immert sport? No, tá spéis le agam sa drámaíocht. Focail eile spéis? Sim. So tá sim agam sa drámaíocht. Tá dúil agam sa ceol. Tá dúil tá sim is brálum an ceol. So tá dúil agam sa ceol. Tatníonn gníomhaíochtaí faoin air go mór lum. Gníomhaíochtaí activities faoin air is out in the open, in the air. Ceiste dó. An gahan tú a lán ama de caithimh Aimsire. An gahan tú, do you spend a lán ama a lot of time? Caithim anacuid ama. Caithim a lán nó anacuid ama ag immert sport. Seanam an guitar gach lá. Agus iver trí, cá ad is atá tú á dhéanamh. Cá ad, how long? Atá tú á dhéanamh. Have you been doing that? Le cuaig nó sé bliana ceapam. Le cuaig nó sé bliana ceapam. For cuaig nó sé, 5 or 6 years. Ceapam, I think. Okay, so task a dó an sin scríomh an list a focail agus fhreagairt na ceisteanna. Hain dó trí. Okay, tá samplaí an sin, but scríomhann tú do fhreagairt. Task iver 3. So, cén ccineál duine tusa. Tá gach duine difriúil. Okay, tá gach duine difriúil. So, we have the traditionalist, an tradiisiúnaí, the designer, an dearachóir, the doer, an gníomhaí, the futurist, an topaic, an surfálaí, an taiscéalaí, an timróir fórne, an scátálaí. Okay? So, lé na píosaí seo. An tradiisiúnaí. Is duine tradiisiúnta chu. Tatníonn caithimh Aimsire alíonta leat. Go háirithe, ceol, damhsa, drámaíocht agus amhránaíocht. Is brá leat a bheith ag léamh agus ag scríomh scéalta freisin. Okay? So, lé, hain dó trí cear cúig sé seacht ocht. Okay? Agus cén sort duine tú. So, raunig nó piuc trí cín
3 cárta, okay? Pick 3 cards. Pick 3 cárta agus scríomh food féin. So if you're a tradiisiúní, you'll change it. Is duine tradiisiúnta cultúra? May. Tatníon caithimh Aimsire alíonanta leat lum. Go háir ceol dása drámaíocht agus éireánaíocht is bra lum a bheith ag léamh agus is scríomh scéalta freisin. Okay?